Merhaba. Bugün şu stres meselesinden bahsetmek istiyorum. Biz hekimlerin böyle kolaylıkla bu iş strestendir diye işinden çıkamadıkları, durumu kıvırdıkları gibi düşündüğünüz şey esasında bunun bayağı bir temeli var, biyokimyasal temeli var. Ne oluyor da bir sürü hastalığın altında stres çıkıyor ya da hiçbir şey bulunamazsa illa stres olmak zorunda kalıyor. Yani tam olarak stres ne? Yani teknik biyokimyasal tanımı ne ve ne oluyor? Şimdi bir kere böyle yani stresten bahsedeceksek hani stresin yarattığı hormon gibi bir şey. Yani nasıl şeker insülini çıkarıyorsa stres de kortizolü çıkarıyor değil mi? Nasıl uyku büyüme hormonunu arttırıyorsa çok kas yapmaya çalışıp böyle ağırlık kaldırmak testosteronu arttırıyorsa her hormona karşılık böyle bir zorladığında çıkan bir durum oluyor yani. Stresin de yaptığı şey o. Niye onu çıkarıyor vücut kortizolü? Çünkü kortizol vücudu alarma geçiren madde. Yani stres dediğin şey ne? Senin zihninden bir düşünce geçiyor veya gerçekte bir olay var ve sen ona karşı hazırlıklı olman lazım. Stres meselesi bizim atalarımızın mağara dönemi hikayesi. Yani savaş ve kaç. Kaplan geliyor, işte aslan geliyor, neyse mağarana kaç veya işte avını yakala değil mi? Bu dönem için ayarlanmış bir şey. Eğer alarm durumumuza geçmemiz gerekiyorsa normal sakin halimizden turbo moda bağlıyoruz, öyle söyleyeyim. İşte turbo moda bağlatan şey kortizol, adrenalin, böbrek üstünden salınıyor bunlar. Onlar salındığında ne oluyor mesela? Hemen uyuşuk halde olsan bile adrenalin olduğunda hemen kafan ayılıyor ve hızlı çalışmaya başlıyor. Nereden kaçarım, nereye giderim gibi düşün. Veya kanında normalde hiçbir şey yemesen bile stres olduğu anda şekerin yükseliyor. Çünkü nerede depo varsa hareket et, kaçabil ya da ne yapmak istiyorsan onu yap diye vücudun sana onu salıyor yani hazırlıyor kana, enerjini hazırlıyor. Nefesin sıklaşıyor. Tansiyon hafifçe artıyor. Çünkü tansiyon yani kalbin pompalaması artacak ki senin nabzına, işte koşuşturmana, hayvandan kaçmana falan yetsin o durum. O zaman vücut diyor ki yani madem stres var bir şeyden kaçacağım ya da bir şey kovalıyorum. Kanı alırım ben. Bunun için benim işime neresi yarayacak? Kalbe pompalarım. Beyne pompalarım daha çok düşün diye. Kollara, bacaklara pompalarım. Çünkü kaçman lazım ve hızlı düşünmen lazım ve işte nefesinin falan buna yetmesi lazım. Ama senin iç organlarından alırım. Yani akciğerinden çok nefes alabilirsin, izin veriyorum ama bağırsağın duracak, miden duracak. Yani o tip durumların ya da vücudunda eğer bir yara varsa, iyileşmesi gerekiyorsa onlar duracak. Aciliyetim o değil. Şu anda iyileşmek ve onarmakla uğraşamam, günlük işlerle de uğraşamam. Derdim var. Şimdi bu kısa dönemde çok anlamlı çünkü bu bizi hayatta tutan şey. Hayatla böyle baş ediyoruz ve aslında bütün canlılarda bu böyle. Yani baktığınız zaman National Geography'ye falan mesela bir aslan avını kovalarken depar atarak kovalıyor. Kısa bir süre koşuyor. Kısa dönemde enerjisini tüketiyor ve duruyor sonra tekrardan. Bakıyor eğer avdan alacağı enerji harcadığı enerjiye denk değilse koşmuyor bile yani. O stres dönemini yaşatmıyor bile kendine yani. Ve bunu aralıklı olarak yapıyor. Şimdi onlar bile ceylanın aslandan kaçması, kaçıyor, aslan durunca o da duruyor, bir dinleniyor. Sonra tekrar vesaire. Bizim vücutta bu gerçekten bir problem varsa, stresteysek problem yok. Ama asıl bizim şehirli insanlar olarak derdimiz kronik stres. Yani gerçekte stres olmamızı, şöyle söyleyeyim, kronik olarak düşük dozlu o stresi yaşamaya da bilecekken yaşamamız. Yani nasıl yaşamaya da bileceğiz, trafikte de sinirleniyoruz vesaire gibi cümleler kurulabilir ama bu demek ki insan doğası şehire uygun değil, öyle söyleyeyim. Belki bir ağacın altında ağzımızda bir otla uyumaya uygun. Oradan daldan kopardığın yiyeceği yiyerek şehir hayatının yarattığı o durum veya büyük iş yaşamı, işe gidiyorsun, geliyorsun, düşünüyorsun, çoluğun, çocuğun vesaire. Aklından sürekli olarak hiçbir şey olmasa bile televizyon seyrettiğinde ya da haberlere baktığında görüntüler sende stres yaratıyor. Yani gerçekten egzajere ederek konuyu büyütüyor da olsan, büyütmüyor da olsan işte bunlar sürekli var olduğu için kronik stres yaratmış oluyor. Şimdi böyle olduğunda ne oluyor? Kısa dönemde bu fayda olan şeyler uzun dönemde neyi eksik tuttuysa o sürekli gidiyor. Şimdi burada iki sistemden bahsetmek isterim. İki tane sistemimiz var zaten bu hikayede. Birisi sempatik sistem,
Öbürü parasempatik sistem. Şimdi burada sempatik yazıyor ya, aslında bu antipatik olan, öyle söyleyeyim. Çünkü bu işte kaç dediğimiz o. Kaç veya savaş. İşte bu stres. Stres olduğu zaman, yani kaçman gerekiyorsa veya kovalaman gerekiyorsa sempatik sistemin çalışıyor ve stres durumu yaratıyor ki sana baş et diye. Bu alarm. Burada alarm 10, düğme 10 yanıyor. Şimdi ne zaman bu normalde stres, ideali şu. Bu devreden çıktığında parasempatik, para aslında yan demek, geliyor. Bunu da hani paradan iyi bir şey gibi yapalım. Parasempatik sistem aslında ideal olanı. Bunda alarm off oluyor. Bu off düğmesi. Tamam mı? Yani düğmenin kapatıldığı hal. Neydi buradaki alarm? Savaş, kaç, stres ol. Şimdi stres olduğunda neler oluyordu? Tansiyonun artıyordu. Demek ki burada tansiyonun düşecek. Burada ne oluyordu? Kalp hızın artıyordu, nabız artıyordu. Demek ki burada nabız düşecek. Off'a geçtik ya biz, aşağı doğru. Burada şekerin artıyordu çünkü kaçmak için enerjiye ihtiyacım var. Burada şeker düşecek, değil mi? Burada tamir azalıyordu aşağı doğru. Burada tamire vakit var artık. Stres bitmiş yukarı doğru. Şimdi biz bunu nasıl anlıyoruz mesela? Şöyle yazalım bunları da. Mesela diyelim ki nedir burada tamir veya günlük işlerin olmaması? Diyelim ki bağırsaklar. Şimdi bağırsaklar burada çalışmıyor. Sempatik sistem aktifken bağırsak duruyor. Kabızlık durması bağırsağın sempatik sistem, yani benim stresim var anlamına geliyor. Ama bu tarafta parasempatik sistemde bağırsak gevşiyor. Çalışıyor. Dediğim gibi nabız, nefes alışlar hepsi düzeliyor. Mesela burada kramplar oluyor. Çünkü kasılıyorsun. Fibromiyalji oluyor mesela. Bütün kasların alarm durumunda olduğu için daha çok enerji, oksijen kullanırken yorulmuş oluyorlar. O kasılmadan kramplar oluyor. Zaten sempatik sistem özel adıyla kasıklık demek. Kasılma yani. Bu da gevşeme demek, tam tersi. Gevşeme. Şimdi kasılmış bağırsağa kabız diyoruz. Kasılmış bacağa kramp girdi diyoruz. Kasılmış sırta fibromiyaj diyoruz. Kasılmış boyuna tansiyonum çıktı. Kasılmış damara yine işte tansiyonum çıktı diyoruz, değil mi? İşte kasılmış böbreğe yeterince vücuttaki işte tuzu dışarıya atamıyor ya da artıkları atamıyor diyoruz. Bunlar kasılma. Gevşemede bağırsak gevşedi, tuvalete çıkabiliyorsun. Ereksiyon, ereksiyonun olması bile gevşeme. Çünkü oraya kan gidecek, damarların açılması lazım. Uyku, gevşeme hali. Parasempatik sistem olmadan uykuya geçilemez. Zaten uykunun amacı bizi bu sisteme sokmak. Çünkü bu sistem olmadan tamir ve detoks diyebileceğimiz vücudun kendi kendini temizlemesi sadece bu sistem altında oluyor. Uyuduğumuz anda en çok bu oluyor. Ama sen sempatiksen, yani kronik stresin hep varsa, ne yaptık? Kanı nereye basmıştı? Bir de beyine, değil mi? Beynin analitik kısmına. Analitik neden sonuç hikayesi, düşündüğün yer. Sürekli yatıyorsun, kuruyorsun. Öyleyken böyle, öyleyken böyle. Uykun sürekli kaçıyor. Çünkü kan oraya gidiyor. Vücudun enerjisi oraya gidiyor. Strese karşı sana çözüm üret diye sözde kafanı çalıştırıyor. Halbuki parasempatiye geçmen lazım ki zihnin içi boşalsın ve beynindeki dalga boyu değişsin. Stres halindeyken sen çok alarm bir dalgada oluyorsun, hani beta diye duymuşsunuzdur. Parasempatikteyken daha böyle yumuşak dalgalara geçiyorsun. Uyku halinde daha da derin dalgalar olarak seni iyice bir reset ediyor yani. Aslında parasempatik sistem reset düğmesi. Şimdi biz uyumanın dışında, doğru düzgün uyumanın dışında o sisteme nasıl geçebiliriz? Derin nefes alarak, mesela oturduğun yerden derin derin nefes almak parasempatik sistemi aktive eder. Şimdi bağırsağın çalışmadığı gibi aslında miden falan da çalışmıyor. İşte safra kesesinin ağzı da kasılıp enzimleri dışarı atmıyor. Bütün sistem duruyor alarm durumunda. Mesela acaba şöyle bir şey yapsak olur mu? Her yemeğe oturduğumuzda derin 5 tane nefes alsak, merkezimizde olmaya çalışsak, o sadece derin 5 nefes bizi az önceki telaşla yiyeyim de kalkayım ofise gideyim halinden, yani bizi şekeri yemeden bile arttırmaya yönelik, üstelik de sindirim yaptırmayacak kadar da sindirim sistemini durduracak o sempatik sistemden parasempatiye geçmek için belki her yemekten önce 5
derin nefes almak anlamlı olabilir. Sindirimimizi rahatlatabilir. Yani böyle küçük örnekler vererek söylüyorum ama eğer bir yerde bir kasılma varsa orada sempatik sistem vardır. Sempatik sistem varsa ortalıkta kortizol, adrenalin vesaire vardır. Onlar varsa ya gerçek tehdit vardır, savaşıp kaçman gereken, ya da sahte tehdit vardır. O senin algındır. Depresifsindir, moodun düşüktür, yapın öyledir vesaire, veya çok kuruyorsundur veya küçük küçük stresler birikiyordur. Tatilin anlamı zaten burada. Tatil dediğin parasempatik sistemde deşarjı depolamak demek. Oradaki dinlenmeyi, oradaki iyileşmeyi depoluyorsun. Yani bu konu çok uzun ama şunu söyleyebilirim. Elimde bir yara olsa o yarayı iyileştirmek için ben parasempatik sistemde, yani sakinlik sisteminde olduğumda vücut onun yara olduğunu daha iyi görebilir, öyle söyleyeceğim. Çünkü o kadar büyük mesele varken kaçman ve savaşmanla ilgili küçük ayrıntıların hepsi çöpe atıldığı için senin bağırsağın çalışmış mı, işte ne bileyim cildinde leke mi kalmış, onu tamir mi etmişsin, onların hiçbirinin önemi yok. O yüzden tamir kafası parasempatik sistemle oluyor. O yüzden dua, namaz, meditasyon, böyle konuşa konuşa başka öğretilerde bunların öneminin anlatılması birbirinin tersi olduğu için. Biri alarm on, biri alarm off. Ne kadar alarm off'ta gidiyorsak o kadar hayat uzuyor ve böyle gamsız, dertsiz, hatta biraz bencil gibi insanlar, hani hastalanmasının altında bu yatıyor. Çünkü onların kendi öz sevgileri ve hayat algıları bulanık da olsa şunu söylüyor: hiçbir şeyde benim suçum yok, hiç kötü bir şey beni bulmaz, hiçbir şey kötü olamaz. Şimdi bunu o kadar real gibi algılıyor ki beynin içi, hiçbir zaman alarma, bir şey olacak bana ya geçmediği için o hormonlar da çıkmamış oluyor. Yani hani kötüler iyi yaşarın altında aslında onların parasempatik sistemlerinin canavar gibi çalışması yatıyor.